Halo, assalamualaikum, selamat sore, selamat siang, selamat malam, selamat pagi. Kembali lagi di channel saya Iwan Kurniawan di YouTube channel. Untuk video kali ini saya akan sedikit mereview sepeda ini, backcheck ya istilahnya, Polygon Siskiyou D7. Sepeda ini bisa dilihat full upgrade ya, sudah ganti semuanya, cuma framenya saja yang asli dari D7. Kita bahas pertama kali di bagian kokpitnya dulu. Di kokpitnya untuk handlebarnya menggunakan merek WEG seri Com series ya. Untuk stemnya juga merek WEG. Brake menggunakan seri Diore kanan kiri. Ring spacer menggunakan Neko, semuanya menggunakan Neko. Setnya FSA. Terus gripnya double lock. Ke bawah menggunakan fork Santor Air seri Epixon dengan travelnya 160. Ini sudah di adjust travelnya. Defaultnya dia adalah 120. Ini udah di adjust 4 cm jadi 160. Dan penggunaan sehari-hari ataupun terabasan masih aman. Ke bawah menggunakan disk dari Avid. Ini 160. Kaliper menggunakan Diore. Ini masih QR ya untuk forknya. Ban menggunakan United Osaka. Ini foldable, bisa dilipat, ringan ini ban ini. Cuma mungkin gripnya aja yang agak kurang. Terus rim menggunakan Race 3,2 cm, dekalnya NV. Ban dalam menggunakan Prestavav. Bergeser ke belakang, ini framenya D7 D7. Untuk RS sudah upgrade ke Rockshox Monax. Ini RL ya, ribbon lock ya. Ini yang seri terakhir yang black extension. E2E nya 19 cm. Bergeser ke bawah, crank menggunakan Shimano Acera yang diubah ke single speed. Pedal menggunakan Promat. Ya lumayan lah, kuku-kukunya tajam ini, nggak begitu licin walau agak kecil. Seat post menggunakan dropper mereknya Exfusion High-Low untuk droppernya. Ke belakang bagian kiri untuk kaliper menggunakan Diore juga, satu set dengan brake setnya. Cakram belakang menggunakan Avid 160, sudah menggunakan ASTA ya. Ini 12 kali 148 142 kayaknya, 12 kali 142, belum push ini. Untuk bagian kanan, sprocket menggunakan Sunrise hitam edition, black edition. Rantai menggunakan KMC yang silver. Untuk RD-nya saya menggunakan C yang short cage karena memang sering buat terabasan. Saya nyaman dengan RDC ini, dia nggak mudah lepas ataupun perpindahan gigi pada saat sepeda terguncang ya. Lumayan favorit nih untuk orang-orang terabasan. Ya, di sini karena menggunakan C, jadi sprocketnya ini adalah 1136, 10 speed. Crank menggunakan Shimano Acera ya.
pedal ProMatch, lumayan loncer. Untuk single centeringnya menggunakan mod SUV 32T ya, BCD 104. Lanjut ke sektor sini, shifter juga menggunakan Z 10 speed, satu paket depan belakang. Mungkin itu tadi back check saya. Terima kasih sudah menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.